Nakke biasa makkeda gurutta, iyatu yasengnge baca, biasa pada-pada baca, tapi de' napada-pada to mabbacawe. Engka tau matase' sikkiri'na, engka to tau iyapa naparellupi nappa nabaca sikkiri'e. Yakko matase' sikkiri'na tauwe, amalannya orang puluhan tahun dia amalkan, nulle bismillah mi nabaca, tapi jaji, magai namatase' bismillahna. Itu ko melo duaki, bawalah namanya Nabi Muhammad. Kita berdoa, bersalawat dulu kepada Nabi. Ya, kita bersalawat. Makanya orang mau kirim suratul Fatihah, dia katakan, "Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Lalu dia sambung kepada khususan ila ruh. Dia sebut nama ruhnya yang mau dia kirimkan. Tapi kepada Nabi dulu yang mengantar. Doa juga begitu. Kita mau berdoa, kita mulai dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Camat Pancarijang atau yang mewakili beliau, kami hormati Bapak Danramil atau yang mewakili beliau, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Lurah atau yang mewakili, Al-Mukarram Anre Gurutta Imam Kelurahan Kadidi yang saya hormati, saya muliakan, para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, panitia pelaksana, ibu-ibu ketua dan anggota Majelis Taklim, Muslimat NU, seluruh yang hadir, yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu, semuanya saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, to pada engka maddeppu-deppungeng di tempat yang penuh dengan berkah ini, acara peringatan Maulid atau peringatan Maulud Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang tidak pernah berbicara dengan dorongan hawa nafsunya, akan tetapi selalu di bawah bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikeng ke hadir, Anre Gurutta Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, yang dikenal dengan sebutan Imam As-Suyuti. Ini yang menulis Tafsir Jalalain. Dia juga menulis lebih 600 kitab. Dalam kitabnya Al-Hawi lil Fatawi, itanaiwi Anre Gurutta Jalaluddin As-Suyuti, apa hukumnya maulid? Tadi Gurutta sudah menyinggung bahwa ada juga yang mengatakan maulid itu bid'ah. Yang ditanya ini As-Suyuti, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Kalau Al-Hafiz itu berarti menghafal 300.000 hadis. Itanaiwi apa hukumnya maulid. Aga napau anre gurutta As-Suyuti, maulid adalah bid'ah hasanah. Kenapa dia katakan bid'ah? Karena aga ifegau'e mappakkoe modele'na memang tidak ada dilakukan di zaman Nabi. Tapi bid'ahnya hasanah. Kenapa hasanah? Nasaba de gaga ifegau kue sisala dasarna agamaiwe. Ini to parellu ifahang to malebbikeng ke hadir. Fa engka haddese'na Nabitta, "Fa inna kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar." Iya manenna bid'ae afusangeng, iya manenna afusangengnge tama manengngi ko ranaka. Iyana biasa yang mempersempit pemahamannya ku haddese'e, sininna de'e gaga pada samanna Nabitta. De'to nengka nassurangngi Nabitta, de'to nengka nafegau'i Nabitta, bid'ah maneng, afusangeng maneng. Padahal farellu ifahang to malebbikeng ke hadir, lafaz kulla dalam hadis ini, itu dalam lafaz kulla bisa saja bermakna hanya sebagian. Bisa bermakna sebagian. Coba lihat di dalam Al-Quran, Suratul Kahfi, "Wa kana wara'ahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba." Kulla safinatin di sini, coba perhatikan penggunaannya kulla. "Wa kana wara'ahum malikun." Iyewe caritaewe caritana Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Iyaro Nabi Musa loi mattuntu paddissengeng ko Nabi Khidir. Wettunna siruntu Nabi Khidir loi faccue, makkeda Nabi Khidir, "Ufaccue muakko, tapi aja muakkampa-kampareng. Agi-agi ufegau ita-itai bawanna." Akhirnya mallofi. Ini sebagian dari kisahnya, saya hanya potong. Mallofi Nabi Musa sibawa Nabi Khidir. Pas lesso ki lofinna tauwe, Nabi Khidir nalai tekkenna, natettu'i lofinna tauwe, nasolangi ero lofi nolaewe. De naulle tahangngi Nabi Musa. Masa silalota nafallofi tauwe, nafallofi bawammi. Lesso ko ki lofinna, musolangi tofi lofinna tauwe. Nampara Nabi Khidir. Keda Nabi Khidir, "De metto makkadaka, de mullewi ko de muakkampareng." Wakkadai ko aja muakkampareng, muakkampareng muakko. Akhirnya setelah dia berpisah, loi massara laona, makkeda Nabi Khidir, "Taroko jolo ufadang. Magi usolangi lofinna tauwe. Akkuni monro ya paddissengekku iko de muissengi." Nabi Khidir tau aga melo'e kajajiang. "Wa kana wara'ahum malikun." Iye matu pallofie engka newa siruntu arung faggau bawang. "Ya'khudhu kulla safinatin." Kulla, nala manengngi iya manenna lofiewe. Gasba, secara paksa. Coba perhatikan di sini, nala manengngi sininna lofiewe secara paksa. Makanya utettu'i lofinna supaya caca'i. Yakko engka nacaca'na berarti de'na nalai matu iyaro lofie. Berarti kulla safinatin di sini semua perahu, tapi yang dimaksud hanya perahu yang baik. Perahu de'e gaga caca'na. Akko engka caca'na de to nalai. Jadi maknanya di sini semua perahu yang dimaksud hanya perahu yang baik. Makkutoniro, fa inna kulla bid'atin dalalah, kulla bid'atin yang dimaksud di situ hanya yang bertentangan dengan dasar agama. Makanya anre gurutta nabage bid'ah hasanah dan bid'ah sayyi'ah. Yang dimaksud di situ kulla bid'atin hanya bid'ah sayyi'ah. Ko maulu e fegani maja e ko fegauki mammauliki e. Degaga masalah, de toga bertentangan dasarna agamata. Mappamula nae pembacaan ayat suci Al-Quran. Pura pembacaan, ada sambutan, ada salawatan, ada barasanji. Tidak ada yang bertentangan dengan dasar agama. Mendengarkan ceramah, siapa yang mengatakan mendengarkan ceramah bertentangan dengan agama? Makkedaki mai pale nengka tello. Paloki manre tello. Niga makkeda bertentangan agama ko manreki tello? Niga to makkeda kalau kita makan telur itu, ko yalengi tello te bertentangan dengan agama? Tidak ada yang bertentangan dengan agama. Makanya As-Suyuti mengatakan bid'ah hasanah yang melakukan dapat pahala yang besar. To malebbikan ke hadir. Bahkan ulle biasa tengkalinga riwayatnya Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab de'pa namate messumenni eskana tama ranaka. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb. Celakalah kedua tangan Abu Lahab. Iye aya'ewe, dulu ini yang menunjukkan Al-Quran itu bukan karangan Nabi Muhammad. De'pa baja mate Abu Lahab, pada masa-masa jayanya Abu Lahab, turun menni aya'e, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb." Celakalah kedua tangan Abu Lahab. Napastika menni Abu Lahab mate kafere. Padahal de'pa namate we. Iyaro wettue mega kafere loppo, sedangkan Umar bin Khattab nabenci ladde Nabitta, tapi akhirnya tama mato selleng. Pangulutta Khalid bin Walid, nabenci ladde Nabitta, panglimanya orang kafir, berubah menjadi panglima Islam, bahkan bergelar Saifullah Al-Maslul. Ternyata kafere tapi amatengenna selleng. Sementara Abu Lahab de'pa baja mate, ifattentu menni ku Puang Allah Ta'ala, yafu Abu Lahab matu de' natama selleng namate, manessa tama ko lalenna ranaka. Itu menunjukkan Al-Quran itu bukan karangannya Muhammad. Aga nissengeng manengngi accappakenna amatengenna tauwe. Nah. Itu Abu Lahab de'pa baja mate, messu menni eskana tama ranaka. Tapi wettunna mate Abu Lahab, Abbas, pada buranena Abu Lahab, mappada burane manengngi ambo'na Nabitta iye. Yaitu Abu Lahab, amure kalalona Nabitta. Massilessurengngi ambo'na Nabitta sibawa Abu Lahab. Iyaro Abbas mate Abu Lahab, nanippiwi. Naita Abu Lahab ko laleng patinronna. Natanaiwi Abu Lahab, "Maga tu Abu Lahab keadaanmu?" Makkeda Abu Lahab, "De' gaga appettungekku, icallaka iya makkukue. Icallaka." Kada Abbas, "Icalla memang ko, manessa ko iko tama ranaka." Makkeda Abu Lahab, "Tapi engka cedde assaungekku. Essona aseneng ikura-kurangi faccallakku." Makkeda Abbas, "Magi nikurangi faccallamu akko essona seneng?" Makkeda Abu Lahab, "Aseng puraka mario siseng wettunna ijajiang Muhammad. Purai mario wettunna jaji Nabitta." Apa iyaro bunga jajina Nabitta mario ladde Abu Lahab, mario, "We, engkana tu kasi nureku fassellena ambo'na." Mario Abu Lahab, onro riona Abu Lahab, Suwaibah, pembantunna, iyaro palettukengngi kareba, budakna palettui karebaewe, dimerdekakan secara cuma-cuma. Abu Lahab kafere loppo. Sisemmi mario wettunna jaji Nabitta. Sisettomi berkorban. Gara-gara iyaro nalolongeng barakka essona aseneng ikura-kurangi faccallanna. Makkedai sairna anre gurutta Al-Maqdisi, Al-Hafiz Al-Maqdisi, ini juga Al-Hafiz, 300 hadis dihafal. Al-Hafiz Al-Maqdisi mengatakan, "Idza kana kafiran jaa sammuhu tabbat yadahu bil jahimi muhallada, ata annahu fi yaumil itsnaini daima yuhaffaf anhumul adzabu masruran bi Ahmada, "Fama zannu bil abdi kana umruhu bi Ahmada masrura wa mata muwahida." Makkedai Sayyidina Al-Maqdisi, narekko Abu Lahab kafere loppoe, ifannessai atamangenna ko lalenna ranaka, engka riwaya rampewi makkeda essona aseneng ikurangi paccalanna gara-gara furai mario siseng wettunna ijajiang Muhammad. Fama zannu bil abdi kana umruhu bi Ahmada masrura wa mata muwahida. Kira-kira maga pendapatmu narekko engka tau mario, dessa nasisami mario, mafe mario ri ajajingenna Muhammad, mafe to berkorban, wa mata muwahida, mate tofi rigo engkana mappasewwakki Puang Allah Ta'ala. Itu Al-Hafiz Al-Maqdisi mengatakan. Sedangkan Abu Lahab, sisami mario, sisa tomi berkorban, nabbarakaki mauludna Nabitta. Maga kira-kira tau-taungnge mario, bangsana idie. Tau-tau to mammaulu, tau-tau to mario, tau-tau to berkorbaki. Bayangkan ini pengorbananna ye. Ettana najama ibu-ibu e ye. Nanasu tellona, nafakkenna bunga-bungana. Pengorbanannya itu luar biasa, siangessoni tuli napersiapkan ero. Berkorban tenaga, berkorban materi, berkorban waktu, datang di sini. Kira-kira maga fa barakka nolongeng bangsana ero? Mate selleng tofi. Akko mate selleng toni, tau-tau toni mario, mega tona pengorbananna, tentu lebih besar lagi keberkahan yang dia dapatkan. Nah, itu to malebbikan ke hadir, sehingga kita melakukan maulid ini, kita mengharapkan ada keberkahan yang kita dapatkan. Sedangkan Abu Lahab, engka barakka nolongeng. Ini riwayat dalam yang disampaikan oleh Imam Bukhari. To malebbikan ke hadir, makanya to pada mammaulu, to mammaulu, sarekkuammengi kita mendengarkan sejarahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimal dua maladde kita harapkan menumbuhkan kecintaan kepada Nabitta. Makkedai Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau pojika, sibawaka matu ko lalenna suruga. Berarti ko sibaki Nabitta ko suruga, matanre onrotta. Karena sibawaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, maladde diharapkan dari kegiatan kita ini, kita bisa mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Padangngi te Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," yakko pada melo ko napoji Puang Allah Ta'ala, "fattabi'uni," akkacuerina naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kalau ki nafurio Puang Allah Ta'ala, nafoji Puang Allah Ta'ala, silakan ikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini yang kita harapkan. Pertama, menumbuhkan kecintaan kepada Nabi Muhammad. Siapa yang mencintai Nabi Muhammad, insya Allah Nabi juga akan mencintai kita. Iyaro anre gurutta Imam Al-Jasuli, Imam Al-Jasuli, kenapa dia menulis kitab Dalailul Khairat? Dia bercerita begini, "Puraka jokka melakukan safar perjalanan, tiba-tiba di tengah jalan, cappu bekalna, mo waina cappu to. Loi menu, lo majjenne, de gaga waina. Akhirnya dia cari sumur, engka muna nalolongeng sumur. Tapi fallawangeng, padang pasir, de gaga tau, tapi engka bu naruntu, de gaga fassero'na. De gaga fassero'na. Tiba-tiba engka anak makkunrai lalo, anak gadis yang lewat, nafadangi Imam Al-Jasuli, "Syekh, loki maga tacellengi ye tubungnge?" Makkeda, "Loka malai waina." Tapi ternyata de gaga fassero. Makkeda ro anak makkunrai, "Taroi coba-coba, biasa ko wammeccui ye bungnge, matteru menre waina." Ternyata nammeccui ro bungnge, menre waina lo yase. Nasero-sero lima mani Imam Al-Jasuli. Tasseleng Imam Al-Jasuli. Siapa anak perempuan ini? Siapa? Bagaimana bisa terjadi seperti itu? Aga mubaca? Makkeda ro nana makkunrai miro ya ubaca massalawa mabbawa nampa wameccui menre waina. Ternyata anak perempuan itu ditanya oleh Imam Al-Jasuli, "Apa amalan, bagaimana amalan salawatmu?" Pak, tidak mungkin emiro bawang nabaca siseng nabarakaki. Biasa makkeda gurutta, iyatu yasengnge baca, biasa pada-pada baca, tapi de' napada-pada to mabbacawe. Engka tau matase sikkiri'na, engka to tau yefa naparellupi nampa nabaca sikkiri'e. Yakko matasei sikkiri'na tauwe, amalannya orang puluhan tahun dia amalkan, nulle bismillah mi nabaca, tapi jaji, magai namatase bismillahna. Natanero nanae, "Bagaimana amalan salawatmu?" Makkeda nanae, "Mappammulai missekku bettuanna pagguruka tomatuakku, massalawa de' nengka nayawana tassisebbue lalenna sesso siwenniwi." Itu amalannya. Sehingga dia butuh bersalawat menre waina yaro bunge. Lesui anre gurutta Imam Al-Jasuli, maka dia menulis kitab yang berjudul Dalailul Khairat. Lise'na salawat. Salawat lise'na. Nah. Tefui bo'e, mebbuni majelis anre gurutta Imam Al-Jasuli. Majelisnya itu pernah saya baca sampai mencapai jamaahnya 20.000. 20.000 jamaah. Bayangkan ko 20.000 jamaah. Bagaimana banyaknya jamaahnya membaca Dalailul Khairat. Iya miro bawang napegau, kumpul baca Dalailul Khairat. Tapi mega siro wettu protesi. Pada matoi makkukue mega to mapprotes. Mega to protes iyaro wettue. Aga napau? Imam Al-Jasuli ponggawana fabbidae. Apa de nengka napegau'i Nabitta. De nengka nabaca Nabitta kitab Dalailul Khairat. Makkeda Imam Al-Jasuli de meto nengka nasaba iya mani mebbu ye. Tidak pernah. Tapi ada dalilnya dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nalorengngi fa megai salawatta. Makanya wokkirengngi kitta Dalailul Khairat, lise'na salawat. Nampa upaddeppungeng bacai Dalailul Khairat. Berarti ko nabacai mega na salawatna. Kada maga si pale mufaddeppungengngi tauwe, na de nengka nafaddeppungengngi te Nabitta massalawa. Benne makessingngi Nabitta nappegaui, sahaba'na Nabitta pegaui. Makkeda Imam Al-Jasuli, de napada teppe'mu siba teppe'na sahaba'na Nabitta. Yakko sahaba'na Nabitta mengkalinga ayae, "Innallaha wa malaikatahu," nabbui massalawa e, apa engka ayat turung. Yako iko wekka siaga nu licce rong assalawa ko na de galo massalawa. Makanya saya buatkan metode, kumpulkan orang supaya semangat bersalawat. Itu hanya metode caranya, ko nabaca Dalailul Khairat, kumpul semangat membaca salawat kepada Nabi. Ko yappessa ko lale mudalle, ko massalawa ko kasisaki bolamu. Maka kumpul supaya ada semangat. Itu hanya metode. Ternyata mate ro Imam Al-Jasuli to malebbikan ke hadir, 3 tahun dari kematiannya, palette kuburu'na, apa nalai wai, nalai salo, tilo ruttung, palette kuburu'na, jangankan jasadnya, kain kafannya pun de nanre witana, 3 taunni matena. Nah, itu nappitangi Puang Allah Ta'ala. De to narisseng tuli makkeda Puang gawana fabbida, magangare karo ko alena mate. Nah, itu to malebbikan ke hadir. Makanya jangan terlalu sempit memahami pemahaman bid'ah itu. Pako makkedaki, asal de nengka napegau'i Nabitta, namo pake maiki yewe, de to nengka napegau'i Nabitta, maccarama pake maik. De nengka Nabitta menre Mekka Nabitta, de nengka napasawa Nabitta, makkasai untai. Coba-coba gare makkasai untaki jokka Mekka wehe. Denre sakada pana fito lettu. Coba, kalau ki makkada kulla semuanya, itu menunjukkan berarti ada ke sana pembagian. Tidak mungkin semuanya. Azan orang tidak pernah pakai mic. Bilal tidak pakai mic azan. Tulisan Al-Quran dulu, wettunna pada zaman sahabat, tuo Nabitta, dessa gaga buku di kitab, dalam bentuk kitab, itu Qurangnge. Maccata-cata mi sahabat e ko batuewe, ko kafala fakaromaewe. Al-Quran itu masih dalam hafalan para sahabat. Nanti pada zamannya Umar dibukukan. Pertama penulisan Al-Quran juga tidak pakai titik. Tidak pakai titik, degaga tetti'na bae, dega tetti'na iye, dega sae, naisseng mato baca. Coba-coba gare malai maneng idi tetti'na ko Akorata e. Ajana jolo na sakalna, fa ero sakal itu masih di belakang itu. Degaga titikna jolo, baru dikasih titik, depa ga barisi'na. Mui taroi titik ku yalaisi barisi'na de to naisseng baca. Nah, coba kalau mengatakan bid'ah, membaca Quran pun bid'ah karena tidak ada pada zamannya Nabitta. Ko iyaro taseng, maka de asal dega pada zamannya Nabitta. To malebbikan ke hadir. Itu sedikit saya sampaikan bagaimana Imam Al-Jasuli itu menulis kitab untuk menghidupkan salawat kepada Nabi, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anre gurutta Syekh Abul Hasan Az-Zasili. Itu Abul Hasan Az-Zasili, lalenna tassiesso siwenniewe, de' nengka nayawana 10.000 salawa'na kepada Nabi. Ibu-ibu, Abul Hasan Az-Zasili, pendiri tarekat Zasiliyah. Ini Abul Hasan As-Sasili menurut ulama kita sederajat dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wali kutub Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdul Qadir Al-Jailani tarekatnya Qadiriyah. Kalau Abul Hasan Az-Zasili, Zaziliyah. Nah, itu. Iyaro Abul Hasan Az-Zasili de' nengka nayawana 10.000 salawa'na siesso siwenni. Tapi engka nengka sewa esso Abul Hasan sibuk karena kedatangan raja. Ya, akhirnya sibuk satu hari, macawe labu essoe de'pa nagenna 10.000 salawa'na. De'pa nagenna. Nah, iyaro biasa ko masalah malampe-lampe salawa'na. Macawe labu essoe. De'pa nagenna salawa'e, berarti meloni meletti essoe. Karena itu pas maghrib itu sudah berpindah hari. Tiba-tiba sikaledde i matanna Abul Hasan Az-Zasili, engkai naita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta langsung padangi makkedae, "Aja'na nero malampe mubaca. Iyana mubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam." Itu salawat yang diterima langsung Abul Hasan Az-Zasili dari Nabitta sallallahu alaihi wasallam melalui mimpinya. Itulah yang dia baca hari itu sampai cukup 10.000. Tapi sebelum isalai ko Nabitta, Nabitta mencium mulutnya Abul Hasan Az-Zasili. Iyanaro Abul Hasan Az-Zasili wettu napasedding, mappammulai bunga moto'na namawangi sumpanna, gangka meninggal dunia mawangi tuttu sumpanna. Namo mabela, yakko ye maui macawe engkai ni mabela Ibu Abul Hasan, naissa tauwe baunna sumpanna Abul Hasan Az-Zasili karena pernah dicium oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa amalannya? Membaca salawat 10.000 setiap hari. Nabitta itu, jadi kalau kita cinta kepada Nabi, Nabi juga membalas cinta kita. Dan terbukti, dicium mulutnya harum sampai dia meninggal dunia. Menjadi wali kutub itu. Ya, mencapai derajat tertinggi. Salah satu amalannya, salawatnya 10.000 setiap hari. Ini saya mau ceritakan dulu sedikit. Anre gurutta Profesor Doktor Syekh Agil Husain Al-Munawar. Wettukku naseng massikola di Mekah, dia cerita, saya sekolah di Mekah, saya mendapat ijazah dari guru saya membaca salawat nariyah. Ya, silakan dibuka salawat nariyah, kan agak panjang. Ya. Dibaca salawat nariyah 4444 kali. Ko engka hajjatta sangat mendesak, penting, silakan baca salawat nariyah 4444. Kalau ada hajatnya. Itu yang diterima Gurutta Syekh Agil ketika dia belajar di Mekah. Nah, silakan buka di Google-nya, tulis salawat nariyah, muncul itu, dibaca. tapi agak panjang dan tidak diantarai oleh kegiatan yang lain. Jadi sappa-sappa memang ni wettu iyaro malappa-lappai ri seseta untuk membaca, jangan diantarai. Maka de Syekh Agil bercerita, wettukku tarima iyaro de nakawa malakangi. Apa de to nasa nengka usaddi penting ladde na malampe, jadi de nakawa malakangi. Tapi ada murid saya di S3 di Bandung, sudah 12 tahun de gaga anakna. 12 tahun tidak punya anak, 12 tahun menikah de gaga anakna. Jokkai mapparessa duai benena, ternyata yang bermasalah laki-lakinya. Kenapa laki-lakinya bermasalah? Ternyata ada batu di saluran spermanya sehingga de naulle mancaji anakna. Ada batu di situ sudah besar. Dan bisa terbuka kata dokter yakko melalui operasi. Na metau si operasi. Aja muakkeda nasa loka operasi, sedangkan witami jarum suntik utenre-tenre. Apalagi loka operasi. Makanya dia datang ke gurutta Syekh Agil, diberikanlah amalan itu, ijazah yang pernah diterima di gurunya. Padangi, baca salawat nariyah 4444 kali dalam satu waktu. Wettunna naseng bunga upadang aga napau, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Malampe ladde naseng, de nulle mesa palettu. Tapi dia kembali, dia coba. Sudah Isa, purai massempajang Isa, tudanni ko kamara'na, napadamini benena, "Aja ga gangguka." Jadi pura Isa nabaca itu, yemani nagenna 1444, pas sitengngana dua wenni nampa lettu. Jadi mappammulai pura Isa, lettu sitengngana dua wenni nampa selesai. Motoi subuh-subuh, ja purani onangnge nabaca, matinroni. Karena matekko ladai dia tertidur, setelah dia bangun, maseka lada lo teme, ternyata yang keluar itu batunya. Engka batu naseng natiwirekka, Syekh Agil itu mengatakan, engkero batuna tu natiwirekka. Pada goli. Namo dottoro masih letto, bagaimana bisa keluar ini tanpa operasi? Dan setelah itu ternyata istrinya hamil. Lahir anak pertamanya. 1 tahun kemudian lahir anak keduanya. 1 tahun kemudian ketiga. Mattungke taung naseng sampai enneng anakna. Narapi enneng, jokkasi memang mangolo ko iya. Engka siga salawa wedding ibaca, napajani mattampu memang benena. Hai. Itulah manusia, itu manusia. Ya wettunna de anakna, wo silada tu mellau. Sakalinna sitodo-todo siwekkenna mattungke taung, nellau sipekku secarana napaja iye. Nacani paja. Itu barakatna salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tadi saya katakan, ya, kita mencintai Rasulullah, Rasulullah cinta kepada kita, salah satu caranya itu memperbanyak salawat kepada Nabi. Sedangkan Nabi Adam alaihi salam 300 taung natoba. De natarima toba'na ki Puang Allah Ta'ala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 300 tahun bertaubat. Iya mani natarima toba'na Nabi Adam ketika dia mengingat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabbunga natimpa'na matanna itu Nabi Adam, "Fara'aitu qawaima arsyin maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Cengaka putianna arase engka taroki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka di Nabi Adam berarti engka tau yoloku iye manengkang karoasanna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bahkan ketika dia mau menyentuh Hawa itu, salah satu maharnya itu membaca salawat kepada Nabi. Makanya Nabi Adam setelah dia bertaubat 300 tahun, maccenne ko lebo'na tanae, de natarima toba'na, maka dia ingat namanya Nabitta, dia tambah bihaqqi Muhammadin, demi kemuliaan Muhammad yang pernah saya baca itu. Rabbana zalamna anfusana, dan seterusnya, diterima taubatnya Nabi Adam alaihi salam. Makanya itu ko melo duaki, bawalah namanya Nabi Muhammad. Kita berdoa, bersalawat dulu kepada Nabi. Ya, kita bersalawat. Makanya orang mau kirim suratul Fatihah, dia katakan, "Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Lalu dia sambung kepada khususan ila ruh. Dia sebut nama ruhnya yang mau dia kirimkan. Tapi kepada Nabi dulu yang mengantar. Doa juga begitu. Kita mau berdoa, kita mulai dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baru kita berdoa. Kalau kita bicara ogi, bicara ogi ini. Silakan berdoa. Maka inilah kita bermaulid, pahami Nabi Muhammad, munculkan kecintaan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu caranya, perbanyak bersalawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, bagaimana kita bisa meneladani Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya loki rampe-rampengang ampena Nabitta. Tapi ko bicaraki tentang akhlaknya Nabi itu, Nabi luar biasa akhlaknya. Salah satu akhlaknya itu Nabitta yang diabadikan dalam Al-Quran. Ini mungkin banyak yang biasa baca. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Masih tambah itu, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa," sampai terakhir di surah At-Taubah. Dua ayat terakhir surah At-Taubah. Itu akhlaknya Nabitta. Ini akhir surah At-Taubah, dua ayat terakhir, nulle mega biasa mamalakangi. Banyak yang mau ngamalkan itu. Termasuk engka riwayat narampe gurutta, Syekh Abu Bakar Asy-Syibli dengan Ibnu Mujahid. Yero Abu Bakar Asy-Syibli ini juga wali, ulama besar. Abu Bakar Asy-Syibli itu berkunjung ke rumahnya Imam Ibnu Mujahid. Wettunna jokka berkunjung ki bolana Imam Ibnu Mujahid, tiba-tiba Imam Ibnu Mujahid mencium alinrona Asy-Syibli. Jadi tassela te, magi Imam Mujahid namatteru baui alinrona Asy-Syibli. Setelah ditanya, "Eh, magi mubaui alinrona Asy-Syibli?" Makkeda Ibnu Mujahid, "Saya pernah bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencium alinrona Asy-Syibli." Jadi Imam Ibnu Mujahid nanippiwi naite Nabitta nabau alinrona Asy-Syibli. Jaji siruntu Asy-Syibli matteru toi baui ero purae nabau Nabitta. Dalam mimpinya itu ditanya Rasulullah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi tabaui alinrona Asy-Syibli?" Makkeda Nabitta ko laleng patinrong, Asy-Syibli itu punya amalan. Assala purai massempajang lima wettu, dia baca dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Itu tadi, "Laqad ja'akum" sampai terakhir. Yakko purai nabaca "Laqad ja'akum", dia tutup dengan salawat kepada saya. "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Itu yang dia baca. Dia selalu tutup dengan salawat kepada saya. Barakatna amalannya itu, maka saya mencium alinrona Asy-Syibli. Fasedding Imam Ibnu Mujahid, jokka toni baui alinrona Imam Asy-Syibli, natanai toi makkeda, "Aga amalammu?" Ternyata dia katakan, "Saya selalu membaca dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah." To malebbikan ke hadir, jadi bisa juga diamalkan itu. Ya, bisa diamalkan itu. Karena ini yang diamalkan oleh Asy-Syibli. Tapi makkeda anre gurutta fattafsirewe, ada ulama tafsir mengatakan begini, "Jangan hanya terjebak dengan bacaan." Tabe Bapak Ibu, jangan hanya terjebak dengan bacaan. Tapi musti mufahangi aga lise'na "Laqad ja'akum". Itu yang perlu kita pahami. Jangan hanya mengatakan, "Baca laqad ja'akum setiap selesai salat." Tapi amma nafangkauketta sisale laqad ja'akum. Itu yang perlu kita pahami. Nabitta sallallahu alaihi wasallam disebut tiga sifatnya di situ. Itu sifatnya Nabitta disebut, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang kepadamu rasul dari dirimu sendiri. Nabitta itu dari kalangan manusia, bukan dari jin, bukan dari malaikat, tapi dia manusia seperti kita, walaupun punya banyak keistimewaan. "Min anfusikum, azizun alaihi ma anittum." Yero Nabitta nafusara-saramu, nafusussa-sussamu, yakko masarako macce toi masara, yakko masussako macce toi masussa Nabitta. Itu akhlaknya Nabi. Sarana tauwe macce toi masara. Masussa toi macce to masussa. Jaji ko engka tau Tuli baca laqad ja'akum, nampa tuli nafeddireng ati te. Yakko menre-enre dalle'na bali bolana tuli mafeddi ati. Melliwi oto bali bolana tuli maja' nafappeneddinna. Oh, sisala ladde' ni laqad ja'akum itu. De' nappa koro Nabitta. Yakko masara te Nabitta, maccue toi masara. Tapi ko mario te, maccue toi mario. Ya, fu idi biasa sarana te furio, riona te fusara. Nah. Itu yang banyak terjadi, makai sifeddireng mi ati. Sisere ati, apalagi saya ingatkan sekarang tahun-tahun politik. Aja na gara-gara beda pilihan nampa sibenci-benciki. Sifeddireki ati. Oh, sibenci-benci, sifeddireng ati, saling menjelek-jelekkan, saling menjatuhkan, sifareresi, siakkada-kadai. Bagaimana cara tu tamalaka laqad ja'akum dengan harapan Nabi mencintai kita? Tidak seperti itu. Lo male barakka laqad ja'akum, tapi pangkaukenna sangat jauh dengan laqad ja'akum. Ini yang perlu kita pahami, to malebbikan ke hadir. Ini Nabitta itu nafasa benena. Aisyah, yakko lokko matinro, aja muatinro narekko de napura muaddampengeng maneng asalanna tauwe. Berarti nalorangngi mapaccing atinna. Aja mutili bolai feddi ati, sere ati, ja ati, dendam, kebencian. Ko lokko matinro, addampengi ata asalanna tauwe. Malemma mi fuade tapi maressa. Carana lo yaddampeng ko tuli mafeddi ati. Nampi rita samana sigaru-garu ni fappenedding. Tidak bisa memaafkan itu. Yakko temue mudah mengatakan, "Saya maafkan," tapi ati rulle tongeng muga maddampeng tauwe. Maka ini yang diajarkan Nabitta, ko lokko matinro, silakan faccingi aromu. Anre gurutta Imam Ibnu Katsir itu mengatakan, tidur itu simulasinya mati. Bapak Ibu, tidur itu simulasinya mati. Aga bettuanna? Yakko lokko magguru mate, agguruko matinro. Mati itu, tidur itu mati kecil. Makanya Nabitta ko lokko matinro tuli paccingi ro-aromu. Supaya wedding amani mate naccappuri deceng. Tuli mapaccing aroe. Ko loki matinro, isuroki mabbaca-baca, massikkiri-sikkiri. Supaya ko loki matu mate, wedding toki naccappuri sikkiri. La ilaha illallah, loki matinro, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai lennye parengngerangnge. Aja tuli musik mi engkalinga, ifasanni kue hesse nampa matinro. Engka toni tuli ma-HP bawang mattaru nampa matinro. Iyapa nafaja ma-HP ko nageppa inge'na HP, nampi matinro. Bagaimana caranya ini? Nabitta itu mengajarkan kita bersihkan hatinya sebelum tidur, berzikir sebelum tidur, supaya belajar mati. Simulasinya mati itu, latihan matinya supaya mate ki nacappuri ki deceng. Itu yang diajarkan Nabi. Jadi ini yang terpenting dulu. Akhlaknya Nabitta. Nah, de'na mafeddi ati, de'na masere ati, de'na maja ati Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu. Justru ko masare tauwe, pekkui carana nawedding maccue to masaraiwi ero ko engka sarana tauwe. Itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum. Yang kedua, harisun alaikum, iyaro Nabitta maladdekko nakkaceccengi decengemmu. Nakkaceccenga te deceng. Pekkui carana te nawedding madeceng. Jadi itu Nabitta yakko runtui to maja, farenung, faboto. Ya, dessa nahinawi, tidak mencela, tidak memandang sebelah mata. Justru Nabitta mendoakan, "Ya Allah, semoga kasi iye ummakku e, iya atammu dapat hidayah, nawedding to lesu madeceng." Itu Nabitta maladde nakkaceccenga deceng tau. Nabitta tu lobi mappedeceng. Dessa nalo makkasolang. Dessa nalorangi masolang tauwe. Dessa napoji malaknat Nabitta, tidak. Natanro-tanro tauwe, nalaknat tauwe. Justru dia mendoakan kebaikan orang. Makanya Nabitta ketika hijrah ke Taif, irempeki batu, paddara-dara ajena. Tanya bawa tau loppo, namo anak-anak maccue to rempeki Nabitta, begitu dia menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maddara ajena Nabitta, sanre ko bulu'e Nabitta, medde di faddempe'e, datang malaikat, "Muhammad, maga yakko yakkai bulu'e Taif, fageppai manengngi sininna rempe konangnge." Benne idi fura ifakkoro, tappa makkedami rempe'i, Pak. Aja ke musesa. Aja ke musesa. Tapi Nabitta aga nafo Nabitta? Aja, aja. Koce mateppe alena anakna fa. Oce anakna mateppe eppona fa. Koce mateppe eppona anakna fa eppona. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Eh Puang, tatiruang maneng kasi Puang iyaro wawakku. Iyami nafakkukaro nasaba de gaga faddissengenna. Nah, itu to malebbikan kayak jadi nalorami madeceng tauwe. Ya, manessa-nessani igau sekkarupa igokengngi, nalorangi madeceng tauwe. Bahkan dia ganti dengan doa, "Puang, tawerengngi Puang apatiruang, iyami nafakkukaro nasaba de nafahakka." Tapi ada hal yang menarik yang ingin saya sampaikan di sini. Magi Nabitta natuli mapaccing atinna? Magi natuli mapaccing atinna? Salah satu jawabannya, coba lihat, perhatikan doanya Nabitta. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Iyami Puang nafakkukaro nasaba de naissekka. Ternyata Nabitta kuncinna namapaccing atinna Nabitta karena selalu berpikiran yang positif. Selalu nafalari ko madecengnge. Yakko bahasana nafakkalu atawi. De napakkalu loa bio. Yakko engka tau tuli pakkalu loa tau, berpikiran positif, pasti tuli mapaccing atinna. Irempa Nabitta, ifaddara-dara, de namaja atinna Nabitta, nasaba engkai ko fahanna makkeda, iyami nafakkukaro nasaba dega faddissengenna. Aman. Dega masalah. Coba gare kongka anak idi anak kenni. Tuka lari-lari ki olota, naluta manekki. De na to macai. Magi na de to macai? Nene nessa kasi bettuang iya anak e. Kan tidak ada masalah. Ini kita bakaki makurang ajar ladda sana anak e, macai ki tu. Karena ini pakkalu lo masalah ini. Nah, Nabitta sallallahu alaihi wasallam begitu cara berpikirnya. Makkeda anre gurutta Imam Syafi'i, tabe Bapak Ibu, pasenna anre gurutta Imam Syafi'i. Akkolokko mate naccappuri deceng, suro laloi tuli makasenna. Kolokko naccappuri deceng, suro laloi tuli makkafang madeceng. Yakko engka tau melo mate naccappuri deceng, suroi tuli makkafang madeceng. Nah, itu to malebbi ka jaji tu usahakan berpikir yang baik-baik. Nalekki Puang Allah Taala madecengnge, ko tuli madeceng to pikiratta. Nah, insya Allah mapaccing atitta e. Biasa saya ambil contoh begini. Engka tau lesui pole sikola anakna teri. Teri lesu pole sikola, igasa ku guruna. Kade mako nak, ana gasa ka guruku. Makkeda ambo'na fa berpikirannya positif. Wais, mebbu siko tu asalakko sikola. Nagasa ko gurumu, natambaingemmi anakna. Majasi sifa'mu, de gaga guru melorengngi maja, maja anak gurunna, naloreng mo tu madeceng. Aman kan, de gaga masalah. Tapi kui fakkalu labio, nagasa ka guruku ko sikola. Tappa mace ambo'na makkeda, "Wah, napakasiri ka gurumu ko mappaku itu. Sedangkan ya de nakaugasa anakku, manengka de nalogasa anakku. Nalai bangkuna nalo sikola." Nah, coba. Jadi tergantung dari carata iyaro ko engka masalah, ifakkalu lo atau mancaji madecengi. Tapi ifakkalu abio mancaji masalah wi. Ini sebenarnya kunci napadaki Nabitta ye. Aja-aja ro bane rita makkeda, "Woi, mapaccing atinna Nabitta, mapaccing atinna Nabitta." Tapi ada salah satu kuncinya Nabitta, cara berpikirnya itu. Berpikirnya Nabitta, yemi nafakkuka ro nasaba de gaga faddissengenna. Coba-coba gare begitu ki. Insya Allah mapaccing atitta. Siruntuki tauwe, metta ladde de nengka to siruntu sahabatta sipuji ladde ki je. Tappa macawaki na de namacawa. Yakko ifakkali lo tau, wah, nulle de nanisseng rupaka. Pametta de nengka siruntu e. Yarega nulle makkadaki, "We, nulle engka kasi masalahna sahabatku e. Manengka de mana nulle macawa e, nulle engka masalahna ro maloppo sehingga dia tidak bisa tersenyum." Aman, de gaga masalah. Yemi ko tappa makkadaki, "Wah, sombong ladde mani, de tofa namaga sogina, ciani ha macawa, ko ciako yacca to e, maga tenna majani atitta." Ini mato nafolei. Ini nafolei. Maka itu yang sangat penting. Makanya ko agamata to malebbikan ke hadir, yaitu ko agamata naccangi toli mappemmali-femmali ki. Nabitta itu melarang. Aja mutuli mappemmali-femmali. Napalalo to massennu-sennureng. Magai, akko to massennureng berarti natiwi madeceng. Iya tosi akko fappemmali, nalawi nafakkalu lo abioi. Loki mite pasisalai fassennurengnge sibawa to mappemmali-femmalie. Yakko fappemmali, nafassamangngi dua botting anakna. Massarang afoi. Nafassamangngi ro dua, massarangngi. Yakko fappemmali nasa ai femmali to mappassama dua. Yakko de nassara mate massara tuoi. Ero majae naita. Iya tosi fassanu-sanurangnge naita ero madecengnge, massama dua na madeceng. Lo toka passama dua anakku bara madecengnge pada-pada iyaro. Nah, iyaro fassanu-sanurang asenna. Fassanu-sanurang itu yang membedakan. Jadi to malebbikan ke hadir tergantung dari cara berpikir kita. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis kursi, "Ana inda zannin abdi bi wala yukhalifu zannahu." Iyaro ya taggattuka ko kafanna atakku, yakko nakafakka madeceng madecengngi, yakko nakafakka masalah walettoi masalah ewe. Saya mau sampaikan ceritana anre gurutta Abul Fida Ismail ibnu Amr ibnu Katsir yang terkenal dengan sebutan Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir itu ulama besar dunia, menulis tafsir Al-Quranil Azim enam jilid, enam jilid. Dia juga menulis kitab Al-Bidayah wan Nihayah 22 jilid. Dalam kitabnya Al-Bidayah wan Nihayah, dia tulis, "Magi natellaka ambokku Ismail." Apa asal aslinya itu Ismail. Jadi Abul Fida itu lakabnya karena anaknya Fida, Abul Fida. Ismail nama aslinya, Ibnu Amr nama bapaknya, Ibnu Katsir nama kakeknya, tapi dia terkenal dengan nama Imam Ibnu Katsir. Tapi nama aslinya Ismail. Nah, cerita dalam Al-Bidayah wan Nihayah, kenapa dia diberi nama Ismail? Makkeda Imam Ibnu Katsir, nampi natellaka ambokku Ismail, wettukku biccu depa ujaji, engka kakaku anak pammulanna ambokku namanya Ismail. Jadi anak pammulanna ambokku naseng itella Ismail. Iyaro kakaku Ismail, biccu mofi nampi belasan tahun nafala akorangnge, nafala haddese'e, dia tahu ilmu agama, fanrita baru belasan tahun. Tapi jokkai Damaskus mattuntu paddissengeng, ternyata kecelakaan di sana, meninggal dunia di Damaskus dalam umur yang sangat muda. Sekalinya jaji anakna, Ibnu Katsir ya jaji. Jaji Ibnu Katsir, naleng yaseng Imam Ibnu Katsir pada-pada asenna kakana ero mate, Ismail si natellareng. Hera mana te? Mana kero anak pertamamu mate mutella Ismail? Sisenna jaji si anakmu fa mate wiro anak pertamamu. Natella si Ismail memang. Bene idi ogi came mani maleng yaseng. Alena tofa mate malolo, kecelakaan tofi, akko tofa kampona te monro mate. Iya ledana nasalie. Tapi ambo'na Imam Ibnu Katsir aga nafau? Iyaro ajjalengnge de nanguru ajjaleng tauwe. Pada laing ajjaleng nawarekkengnge tauwe. Tapi iyaro anakku matewe biccu mofi nafala akorangnge, nafala bettuanna, nakuasai banyak hadis, dia panrita. Makanya wale siasengngi anakku baru jajiewe, tennapodo ini menjadi ulama besar, maccueri jejakna kakana, namalampe umuru'na supaya dia bisa bermanfaat ilmunya. Ternyata betul, Imam Ibnu Katsir menjadi ulama besar dunia. Tulisannya sekarang, sampai sekarang masih selalu dikaji, dikaji, dan apa sana, oleh para ahli ilmu. Jadi, to malebbikan ke hadir, ini yang perlu kita pahami, selalu berpikir yang positif. Jadi, itu dua akhlaknya Nabitta. Yang kedua, Nabitta selalu natiruammi deceng tauwe. Natiruang deceng tauwe. Jadi, nakkana mapeddi ati Nabitta, ko masussai tauwe, macce tauwe masussa, masara tauwe, macce tauwe masara. Yang kedua, natiruangngi deceng tauwe. Kemudian, bil mu'minina raufur rahim. Berkasih sayang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabitta mengatakan, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Assiangngi babuang ke ko lebo'na iye tanaewe, supaya yang di langit berkasih sayang kepadamu. Jadi, koloki namasei Puang Allah Ta'ala, dikasihi oleh Allah, silakan sebarkan kasih sayang di atas bumi ini. Aji kongka tau selalu berkasih sayang, messiangngi babua to maperi'e, messiangngi babua to masussaewe, maka yang di langit akan berkasih sayang kepada kita. Tapi kongka tau tidak ada kasih sayangnya, degaga kasih sayangnya ki to maperi'e, to masussaewe, maka Allah juga, ya, menjauhkan kasih sayangnya kepada kita. Maka to malebbikan ke hadir, itu akhlaknya Nabitta yang disebutkan dalam akhir surah At-Taubah ini. Jadi jangan hanya terjebak pada bacaannya, baca laqad ja'akum, tapi perhatikan tiga akhlak ini. Nabitta ko masara te macce toi masara, masussa te macce to masussa, bagaimana bisa menghilangkan kesusahan orang lain. Yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam selalu melo'mi mappedeceng. Lo'mi mappedeceng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nello duangengngi, natiroangngi adecengenna tauwe. Yang ketiga, Nabitta sallallahu alaihi wasallam akhlaknya penuh dengan kasih sayang. Kasih sayangnya Nabitta itu luar biasa. Sampai jokka ki fasae Nabitta. Wettunna jokka ki fasae runtui makkunrai teri. Nabitta magi tateri. Makkeda teddengngi duiku 2 dirham. Matteru yale duiku Nabitta 2 dirham. Tamai Nabitta fasae, lesui Nabitta tellengkanero makkunrai yatteri. Makkeda Nabitta, "Mago muteri mofa? Napurani usellengakko nangnge duimu." Makkeda ero makkunrairo, "Paterika, metausika lesuki bolaku. Afa macai majikakku." Ternyata dia seorang budak. "Macai matu majikakku, magi umetta laddako fasae. Metauna lesu." Akhirnya Nabitta nasibawasi lesuki bolana. Nah, iyaro wettue Nabitta itu sudah jadi presiden karena Madinah sudah diakui sebagai negara. Setelah adanya Piagam Madinah, berarti Nabitta pemimpin negara. Pemimpin negara. Nah, yang kedua, seorang rasul, pemimpin agama. Masa seorang rasul, pemimpin negara, lo murusu budak pada waktu itu? Budak pada waktu itu tidak ada nilainya, diperjualbelikan di pasar, pappadami untae, olokoloe, balu ko pasae. Tapi Nabitta nasibawa lesuki bolana supaya de na iya cairiki majikanna. Itu bentuk kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina raufur rahim. Bahkan jangankan kepada manusia, kepada binatang pun Nabitta berkasih sayang. Ya, Nabitta naccangi to teme yakongka lubang-lubang tanah. Magai, fa biasa engka bere-bere, binatang-binatang kecil di situ. Jin juga biasa di tempat yang seperti itu. Yakko iteme berarti ganggu. Coba gare bayangkan yakko rapa i bere-bere tappa engkaki teme pole yasa. Tenna makkeda bere-bere, mangka pole tsunami ye. Tsunami dari mana ini? Terganggu lagi binatang itu. Sampai itu hal seperti itu yang diperhatikan oleh Nabitta. Nabitta sallallahu alaihi wasallam kasih sayangnya itu yang luar biasa. Maka ini yang perlu menjadi perhatian kita. Kongka tau malemma, kongka tau madodong, aja na ianiaya. Seharusnya kita berkasih sayang kepada mereka supaya yang di langit berkasih sayang juga kepada kita. Nah, itu di antara akhlaknya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya saya juga ingin menyampaikan, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka sahabatna yaseng Rabi'ah. Tapi iyaro Rabi'ah tania makkunrai, burane. Siapa tahu ada yang namanya Rabi'ah, tania idi waseng. Kebetulan mi pada-pada, karena nama sahabatnya Nabi itu Rabi'ah, tapi laki-laki. Selalu melayani Nabitta, yakko loi majjene Nabitta, alena lo malengi wai. Yakko engka sandalana Nabitta, alena passalangengngi, alena makkareng sandalana Nabitta. Mawara-warai Nabitta mita iyaro perbuatanna Rabi'ah yang selalu melayani Nabitta, makkedai Nabitta, "Rabi'ah, de'ga gaga farello-farellomu ko iya? Kamma nengka pada-pada muakka, amma nengka muapparellu akko ria?" Makkeda Rabi'ah, "Engka surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Aga?" Makkeda, "Weddigga tello duangka tama suruga sibawaki?" Matteru tasela Nabitta, "Bah, mo tanre ladde farellaumu Rabi'ah." Yasami makkeda, "Lo'mi ro mello, kamma nengka nukku mupoji-poji lo mellau." Ternyata isuro mellau, tappero nellau. "Weddigga tello duangka tama suruga sibaki?" Surona Puang Allah Ta'ala. Itulah sahabatna Nabitta. Karena teppe'na, dessa naurusi iyaro ko masalah linomi. Yale kesempatan minta, bukan urusan dunia diminta. Dia minta sorga sibawa Nabitta. Mabenne idi suro marellau, tapa makkeda, "Elo duangka bara sogi ka," surona Puang Allah Ta'ala. "Elo duangka bara melli ka oto." Tappa linomi idi, idi itu kita banyak pada dunia. Jangan jauh, saya sampaikan begini. Coba kalau engka penceramah, makkeda engka baca-baca mubacae, yakko purai mubaca yewehe, de nengka nasalaiko dui akko engka mua di lise'na dompe'mu. Pasti nacata iyetu, pasti nacata. Nampa lesu tuli mabbu mamalakengngi. Magai apa lino ifadangngi. De nengka naseng na de gaga dui'mu. Iyamiro, begitu modelnya. Ya, begitu modelnya. Tapi ko tappai padangngi haddese, "Man bana masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Yang mengatakan itu Rasulullah. Iyapa ero nabaca-baca de tonna risseng makkeda niga padangi. Tapi nacata iyaro namalakengi. Tapi yakkadai kala Rasulullah, makkadai Nabitta, "Man bana masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nengkalinga bammi atu biasa-biasa mi ero. Yakko sahabat nakkabettangi ero, nakkabettangi. Wettunna perang Tabuk, makkadai Nabitta, "Nigi-nigi massidekka untuk perang Tabuk, balasannya suruga." Pangulutta Usma tappa nasarakka duinya 10.000 dinar. 1.000 dinar. 1.000 dinar. Nampa engka untana 200 fanno lise lolo dangkang. Makkadai Usman, "Aja naupessui dangkang. Engka dangkangeng mega ladde sarona. Suruga." Nabbira maneng 200 untana. Abu Bakar ngero wettuewe, nala maneng agaganna ki bolaewe. Makkeda Nabitta, "Engka mo musesa Abu Bakar?" Makkeda, "Dega, Puang Allah Ta'ala mi nasurona usesangi te ki bolaewe." Bayangkan teppana sahabat e. Nengkalingami makkeda, "Nigi-nigi massumbang untuk perang Tabuk, balasannya suruga." Tapi koe di makkukue makkeda, Nabitta makkeda, "Nigi-nigi mabbangung masigi, ibangung atto istana ko lalenna suruga." Biasa-biasa mi itu. Biasa-biasa mi cara mana ye. De, padahal istana ko suruga lo ibangungekki e. Istana. Nah, itu ko to mabbangung masigi, makkeda Wahbah Suhaili tanai, Profesor Doktor Wahbah Suhaili ahli tafsir. Aga nafau? Syekh, iyaro ko kampokku ya mabbangung masigi tauwe. Dessa na seddimi bangung masigi e. Megaki. De narulle bangung alaleta, makanya kita maccuru-curungki, megaki ero massumba-sumba tanpa jaji seddi masigi. Berarti matu esso ri monri, sibola-bola manekki seddi kampong. Makkedai, "Man bana masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Berarti sibola-bola manenni matu esso ri monri. Makkedai Wahbah Suhaili, "Dessa na mareke Puang Allah Ta'ala pada iko." Ha. Mareke ladde satu ko mappakku itu. Iyaro Puang Allah Ta'ala Puang sogi, Puang malabo. Yakko massumbakko taccedde-ceddemu, kemampuanmu memang begitu, membangun masjid, banallahu lahu baitan fil jannah, ibangungko bola ki suruga, ibangung manekko tasseddi-seddimu bola ki suruga, dessa na mareke Puang Allah Ta'ala. Tapi ko yang kalinga biasa mi ye, biasa. Iyaro sahaba'na Nabitta Rabi'ah, isuro mello ko Nabitta, tappa iyaro nello, ello duangka tama suruga sibawaki. Makkeda Nabitta, "De gaga laingnge farellomu Rabi'ah?" Makkeda Rabi'ah, "De na gaga surona Puang Allah Ta'ala, ko de nawedding ero aja bawana." Aja na de gaga laingnge. Ko de nawedding fale ero, saya tidak pantas untuk itu, tidak usah. De na gawe ellau. Mawarra'i Nabitta mengkalinga adanna Rabi'ah, patuli layani to. Makkeda Nabitta, "Tarono welo duangeng Rabi'ah. Tapi engka farellauku, a inni angkasrati sujudik. Wello tosiki akkoriko. Tulukka Rabi'ah na, tulukka. Famegeakka sujudmu ki Puang Allah Ta'ala." Jaji itu ko ce sujud tai ce massempajang tai nampa lo melo suruga namo Nabitta samana to cau. Ya, ya. Pangkaro Rabi'ah makkeda, "Elo duangka tama suruga." Makkedai Nabitta, "Welo duangko Rabi'ah, tapi tulukka na famegei sujudmu ki Puang Allah Ta'ala." Ai ko engka lo pagguru-guru ki kada mo de massempajang jaji to napagguru-guru sala ni itu. Ya, napagguru-guru sala ki itu. Ko makkeda ko mufahangi yewe he, mode muassempajang jaji to, tennya Nabitta naccueri itu manessa. Manessa tennya Nabitta naccueri. Nah, itu malebbikan ke hadir. Makanya itu Nabitta, yang kalinga akhlaknya Nabitta, ibadahnya Nabitta, boro-boro aja na massempajang kuwenniwi. Nabitta itu 14 hari sakitnya, 11 hari malasani Nabitta tu nirenreng lo masigie. Pura majjenne, marenne'i, talingai majjenne sifemeng. Lollo masigie, marennesi, tiga kali berulang, irenremi Nabitta jokka ko masigie. Ya, fu idi deto nirenreki, na biasa maressa ladaki lo masigie. Ya. Itu Nabitta. Jadi kalau kita mau ikut pada Nabi, silakan perbanyak sujud kita. Itanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, fekkui carana tarufa matu ummatta sori monri?" Iyaro ummatta mega. Yakko sahabatmu sisseng memang no, murufa makkeda, "Kamanni sahabatku e, sibawaka mammusu, sibawaka berjuang." Tapi iyaro ummatmu matu, de nengka musita, bangsa namana idi de nengka naitaki Nabitta. Pekkui carana murufa mana makkeda ummatku matu ye. Makkeda Nabitta, "Yakko engka sapi, sapi bolong seddi lapangang. Tapi engka seddi sapikku pute wappessakko tengngana sapi bolongnge. Malemma ga uruntu sapi puteku, makkedai tau, manessa. Moto mattiro mi rita to, makkeda keniro sapikku e mapute. Makkeda Nabitta, makkutoro ummakku matu esso ri monri, gurram muhajjalin min asaril wudu, min asaris sujud. Bekas-bekas wudunya, bekas-bekas sujudnya, maccahaya matu di padang mahsyar, mo mattiro wissa to ummakku maneng iyaro. Jadi ko de gaga sujudta, de to majjenne, de to sujud. Tappa to gora kada ummakna ka, ummakka ki surona Puang Allah Taala, kada Nabitta deje tu ga tanra-tanranna. Maka to malebbikan ke hadir, makanya ini tadi saya sampaikan, di samping akhlaknya Nabitta kita contoh, kita contoh ibadahnya Nabitta. Salah satu ibadahnya memperbanyak sujud kepada Allah, salat lima waktu kita, kita jaga, jaga di masjid. Itu Nabitta maladde najaga sempajanna ko masigi. Aja natolo mengkalingai, makkeda amo assala mufake ya mode muassempajang jaji to. Manessa fappaguru-guru salah. Kamma lesuki ki bolata matu, tappa katulu-tuluki makkeda, mode muassempajang jaji to, manessani katulu-tulu setakki asenna yetu. Nah, to malebbikan ke hadir, itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan nafabarakkai Puang Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita termasuk orang mencintai Rasulullah. Kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarak, wa tafarruqana hadza min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqqihna fid din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.